Namhlanje ke umhla wama-20 kweyoMdumba siphawula i-National Healthy Lifestyle Awareness Day. Lusuku ke oluyilelwe ukujongana nenyaniso exhabilisayo yezigidi zabemi boMzantsi Afrika nalapho ziphila neemeko ezinokuthinteleka ezifana noxinzelelo lwegazi kunye nodidi lwesibini lweswekile. Eyona nto ke kugxilwe kuyo iyakuba kukutya okunesondlo, ukuzivocavoca rhoqo, ukusela utywala ngokulinganiselweyo. Kwinto ke kamongameli ngobume besizwe kule veki iphelileyo, umongameli uCyril Ramaphosa uthe nkqo ngesibetho sokusetyenziswa gwenxa kotywala njengesisongelo esiphambili kwiintsapho zabemi boMzantsi Afrika nakwimpilo yoluntu. Ukuthetha kabanzi ke ngolu suku sikunye no-Olona Sonaba oyingcali yokutya. Olona, masikubulise sikwamkele ngale ntsasa SABC Lihaye. Sibambe ngazibini ke xesha lakho, siyathemba into yokubana uyaphila ngale ntsasa. Ndiyaphila enkosi Kholo, ninjani apho? Hayi sigawula sirhuqa sempilweni. Siyathemba into yokubana kodliwano ndlebe sizoba ngumqabaqaba igqabi levinika sibe sempilweni ngakumbi kuba uzawusikrobisa usinabisele ngokubaluleka oku. Olona kutheni nje olusuku olubalulekileyo kubami boMzantsi Afrika kweli xesha kwaye yeyiphi ingozi yempilo engavamanga ekufuneka sonke sixhalabele ngakumbi? So i-Healthy Lifestyle Awareness Day lusuku apho sifuna ukukhuthaza abantu ukuthi ba-adopte i-sustainable daily habits that can improve i-long-term health outcomes and thus prevent ezi zifo zabo zingapheliyo ezinjengeswekire, i-high blood pressure nesifo sentliziyo. Into ebulalayo ebungozi ebantwini is the fact that abahambi bayozitshekisha. Ixesha elininzi umuntu uhlala iminyaka eright engekho nto anayo, then ngomzuzu wokugqibela kuvela into ezinjengentliziyo, kuvela iswekile. So it's important ukuthi abantu bethu bahambe bayocheck i-high blood, bayocheck iswekile, bayochecka nezinto ezinjenge-cholesterol. Uyatsho into yokubana umngeni kukuba umntu uphaphama xa sele kungu-5 to ngapha sekonakele. Ndiyafuna uqonda ke ngoku into yokubana abantu baziva besonganyelwa zizigqibo zempilo njengokuba usitsho. Ngomphi omnye umkha ongathi mhlawumbe ongathathelwa ngqalelo nto ethatha ngaphantsi kwemizuzu emibini nokuthi ibonakalise utshintsho olukhulu ezimpilweni zethu esinokunceda kweli xelisayo? So ukusela amanzi. Abantu abaninzi abawaseli amanzi and ixesha elininzi uyatya kakhulu udiniwe and that is umzimba wakho ekuxelela ukuthi unxaniwe ufuna usela amanzi. Amanzi anceda kuzo zonke izinto, ihlisa lo appetite, inceda uhlise nokutya, ikuncede nokuba ungatyi ukutya okuninzi. So selani amanzi wena please. Usathetha ngokusela amanzi, sisela awaphi amanzi? Kuba kaloku ngoku kuye kube khona izixwayiso zokuba amanzi aphuma etepini akacocekanga, anezinto anazo, kuphinde kuthiwa hayi sela amanzi ashushu ngaphambi kokuba ulale naxa uvuka ekuseni. Siwasela njani amanzi ngendlela mhlawumbe esingatsho into yokubana izawubinisa iziqhamo ezimpilweni zethu? So ufuna usela amanzi aklini. Yes, sometimes amanzi wethu aphuma etepini akekho clean, which is why then we recommend ukuthi waboile, wayeke akhulishe down, wasele. If you can, uthenge la aphuma shopping as well. But however way ufuna usela ngakhona amanzi wakho, doesn't matter as long as uyawasela amanzi wakho. So 8 glasses a day that's what we want. 8 glasses a day. Hey, andazi nokuthi ingaske ungayikhuthaza kakhulu nalapha emsebenzini kuba andiye ndibone kwamntu ndikuxelele Olona ephethe noba yijagi yamanzi. Into ethi asiwasela amanzi ndiyayifuna into yokubana uyibethelele loo nto nangendlela mhlawumbe ezawuba lula uba umntu eloko ethi rhoqo esela amanzi. Ndiyafuna ke ngoku siye komnye umcimbi. Kuyenzeka na Olona ukuba umntu aphile ubomi obusempilweni ngelixa esonwabele inyama ezojiweyo okanye izinto ezifana nekeki? Siphuma kuDisemba ngoku abantu bebegodukile emicimbini, inyama ijika apha ithi ingaba loo nto isempilweni? So isempilweni into yoba uye kwibrayi utye iikeki zakho. Ingxaki is not ibrayi, it's not ikeki.
ingxaki is when utyana nekeki mihla ngemihla, because then that is not healthy for wena. And as dietitians, we don't ask you to restrict yourself with eating, but rather we say, eat ikekes zakho, have your braai in moderation, so that you do not feel that sense of guilt xa se utyile ikeki okanye uyile ebrayini, because ekugqibeleni ukutya kumnandi. So you want to eat your food just in moderation and not every day. Ndiyafuna ke ngoku siye kumcimbi wotywala. Senditsho ngoku kuFriday namhlanje siyaqonda into yokubana abanye sebelungiselela into yokubana befika ezindaweni bafika iibhoksi zigcwele. Siyazi ukuba ukusela kakhulu kuyingozi, kodwa ke utywala buphazamisa njani nezinto ezifana nendlela yethu yokulala kunye nokwazi kwethu mhlambe ukutshisa amanqathe emzimbeni ngosuku olulandelayo? So xa usele awulali ncam. Yes, uzawukhawuleza ulale, but ubuthongo obulalayo abukho nzulu, of which then it causes wena to be stressed because awulalanga enough, because umane ulala uvuka xa usele. And then thus increases what we call your cortisol hormone, which is that hormone that makes you want ukutya okumnandi, ukutya okuthuthuzelayo. Which is why often xa abantu bebesele bafuna ukutya that is high in fat, that is high in salt. At the same time, isibindi sakho says, okay, kukho utywala emzimbeni wami, mandizame ngandlela zonke ukususa okutywala emzimbeni. Isibindi silibala ukuthi, okay, there's other things that funeke ndizenzile, like ukuthi we burn that fat. So the fat metabolism then thus doesn't happen because your liver is focusing on removing the alcohol out of your body. So that's how then we often gain weight from drinking too much alcohol, and thus it disrupts our sleeping patterns as well. Njengedietitian ndiyafuna ukuqonda into yobana mhlambe ungabe ucinga uba siluluntu, especially xa sizawujonga nakwindlela mhlambe obuadvertayizwa ngayo utywala, senditsho buboniswa njengento mhlawumbe ezisa ulonwabo more than apho singabona mhlawumbe into yokubana le nto kukhona ukungcipheka okukhona kwempilo, kuba kaloku xa ujonga iinkcukacha ziyatsho into yoba ngaba mhlawumbe utywala bulinked to izifo ezithe kratya kwi-200. Ucinga uba mhlawumbe siyi-society, social media advertising senza okwaneleyo uqinisekisa into yokubana sibonisa more of the negative side? Njengoba utshilo, more of it promotes la ubumnandi, Friday masambeni siyosela, as opposed to we link it to your diabetes, your hypertension, your heart disease, the weight gain that it happens. So I don't think television is doing, or social media is doing enough to make people aware that too much drinking. Because remember, we're not saying don't drink, but drink in moderation, and drink like your wines and your healthier alcohols, and not excessive drinking. Hey, xa uthi wide undikhumbuza enye into, kodwa masisuke kulo mcimbi. Olona abantu abaninzi baziva bediniwe, bethezeke amandla. Singawubona njani umahluko phakathi kokutya okunoxinzelelo kunye nokutya ulambile ngokwenyani, kwaye ke yeyiphi eyona ndlela elungileyo yokuphuma kwindlela engekho mpilweni yokutya? So stress eating okanye utya phantsi koxinzelelo is when uzaziva na urhalela into ethileyo and uyifuna ngoku, awukwazi uhamba ungayityanga loo nto. Whereas indlala yamanyani uzaziva umoya uphantsi, energy ayikho, isisu siyakhala. So mahluko kulapho. Whereas if you do then overeat okanye uzive utya phantsi koxinzelelo, it's okay. Just take the moment, pause, uzibuze ukuthi okay, umzimba wami ufunani kanye kanye. Ndiyozela, ndifuna ulala, ndidiniwe, ndifuna amanzi, or actually do I want food? And even if sowutyile, it's okay. Focus on your next meal and ulungise lo meal yakho izayo phambili.
Uthethe ngezinto eziliqela usitsho into yokubana akukho wrong into yobana ngaba mhlambe abantu batye ukutya inyama eyojiweyo, iikeyiki. Into erong kukuba uyitya imihla nemihla. Ndiyafuna ke ngoku ungena kumcimbi obaluleke kakhulu, umcimbi we-gut health, kuba kaloku abantu abazicoci izisu zabo. Ufumanise ngoku into yokubana konke oku kutya kupakitshene kulapha esiswini, kunjalo nje notywala, into mhlambe endingabona into yokubana idale izifo ezininzi. Kubaluleke kangakanani ukucoca isisu, kunjalo nje sicocwa njani isisu? So first thing, amanzi wethu. But mostly you want to support igut yakho by consuming a lot of high fiber foods just to help with that digestion, help with the constipation, just to eliminate the toxins out of your body. Our body is beautiful in that iyakwazi usincedisa xa ibona ingathi siyasokola. So there's never a point where you need to do more than what you're already doing. You just need to ensure that, okay, am I eating ukutya okurayithi? Am I including fiber in my diet? Am I drinking my water? And then the rest yeka umzimba wakho akuncedise, because abantu abaninzi bafuna ufaka ipilisi, bafake zonke ezinto sizibona ku social media, not knowing ukuthi umzimba wakho is very powerful in assisting you with anything that you might be struggling with. And kube khona the traditional way yokucoca isisu esiyibona into yokubana abantu babuyele embo besithi bayayenza. Ingaba mhlambe yona ungayirecommenda as i-dietitian, kunjalo nje mhlambe ufumaniswa omnye azathi uyachatha iveki neveki. Ingaba loo nto mhlambe isempilweni? Ayikho sempilweni, because remember, this is daily habits. You don't want to cause umzimba wakho a strain. Like I said, you're constantly putting izinto emzimbeni wakho, whereas umzimba, especially your liver, your kidneys, is able to remove all of those toxins, assist you with whatever you're struggling with. So it's not that you need to be consuming a lot of things. You just need to look at diet yakho, nalendlela utya ngayo. Are you incorporating exercise? Are you drinking your water? And that's it. Umzimba wakho ukuxelela njani ulona into yokubana kukhona undonakele? Zeziphi iimpawu efuneke uthe gqolo uziqaphele uqinisekisa into yokubana umzimba wakho userayithi okanye kukhona undonakele? So most of the time uzodinwa. So, and into ezinjenge-fever zizawufumana lula. So meaning immune system yakho i-weak most of the time, and you're more susceptible to getting sickness. So you'll feel tired, you won't feel energized to do the smallest of things, and that should alarm you to say, okay, there's something possibly wrong, which is why we say, let's go check. Because even sometimes awuzuziva ngathi uright kanti ikhona into eyenzekayo ngaphansi. So it's important to constantly be checking ukuthi kwenzekala ntoni emzimbeni wakho. Usathetha ngokudinwa njalo olona, uninzi labantu lusoloko lucinga ezidesikeni imini yonke, mhlawumbi umuntu uyasebenza and imisebenzi yahlukile. Ukuba umuntu ke ngoku akakwazi into yoba ngaba mhlawumbi aye kwijim ayozivocavoca, zeziphi mhlawumbi ezinye iindlela ezisebenzayo zokuzama ukuzisebenzisa ukwenza usuku lwakhe lube lusuku oluqhelekileyo lomsebenzi lo muntu osemsebenzini? So into emnandi is that sisebenza kwi-building ezinkulu. I-building, as often they have elevator, they have lift zethu, and they will also have steps. So the one thing I recommend is ukuthi abantu bayeke lift, elevator, bathathe steps. Alternatively, you can also park imoto yakho a bit further from emnyango and you walk that distance. Lastly, clean your space. Spring clean your place. That also gives you a calm environment to work in, and it gives you that movement that you also need. So spring cleaning your house, parking your car a bit further, walking that distance, taking the stairs instead of the elevator.
Andiyayithanda kakhulu loo nto yokubana noko kube khona into oyenzayo. Ukuba babukeli bethu bangathi abathi icebiso okanye ingcebiso nje noba ingcebiso eyi-1 namhlanje lokuqinisekisa kwikamva labo lokuba banempilo esingatsho into yokubana iphezulu kakhulu, zintoni abanothi bazenze? Omnye mhlawumbe uthi mna yabona into zo-healthy living kuyafana, andizenzi. Yintoni mhlawumbe angathi uyaqala uyenza namhlanje? So into endifuna abantu bahambe bayenze bayobona i-healthcare professionals zethu. Sibaninzi as i-dietitians, as oogqirha, as i-physio, i-occupational therapist, silapho uzoncedisana nani. Si-check i-high blood, si-check iswekire, si-check i-cholesterol, sibone ukuthi okay, yintoni engaza, si-check i-weight engaza esingayinqanda before ize. So all I'm encouraging for abantu babayenze bahambe bayozibona i-healthcare professionals bayocheckisha ukuthi kwenzeka ntoni emzimbeni wabo. Enye yento endingafuna ukuyishela ngaphandle is i-mental health, kuba nayo sometimes nokutya mhlawumbi ukutyayo ndiqinisekile into yokubana kungacontributor ekuqinisekiseni into yokubana noko uba ngcono okanye uba worse. Ungacebisa mhlawumbe ngokuphi ukutya umuntu angathi akutye, ingakumbi umuntu othi yena uphantsi koxinzelelo lwengqondo? So ukutya okufresh, so your fruits, your vegetables, your home cooked meals. Zonke ezi zinto sizithenga ngaphandle asizazi ukuthi zenziwe kanjani, i-oil abayigalelayo, i-chemicals abazigalelayo, ezizo ezibangela ukuthi nathi sidinwe sizive ngathi umuntu uyasindwa ngomzimba wakhe. Whereas xa uziphekela ukutya kwakho endlini, usebenzise ukutya okufresh, usebenzise as much of what you have at home, obviously also preparing it in a healthy way, you then thus also eliminate that mental strain on yourself. Olona masibambe kazibini ngokuba kunye nathi kwaye usityebisele kwingxoxo ebaluleke kangaka xa sibhiyozela usuku lwe-National Healthy Lifestyle Awareness Day. Enkosi kakhulu. Ndiyabulela, enkosi nami. Right, mukeli we-SABC Lihaye, sithetha ke ngokubaluleka kwempilo, nalapho ke besithetha naye ke oyingcali yokutya uOlona Sonaba. Isinabela ngakumbi mbukeli nangendlela ongathi mhlawumbe wenze ngazo uqinisekisa into yokubana uhlala udlamkile kwaye nempilo yakho ihamba kakuhle xa